booth center chwng kaitham kaibrwi kaiba miligwi o jagao chwng baksa khlaiwi Mann Ki Baat bo chwng khnalaikha tei khnalaimani loge loge o chwng Deen Dayal Upadhyay ni achaimani salno bo chwng observe khlailaikha. Hingke tabok chwng Mann Ki Baat khnamani loge o Deen Dayal Upadhyay ni je achaimani boni kok bokhri rokno bo chwng thaisingo kisa khnalaikha. Tini kok bokhri omono kaisa ni kaisa satok laimani, suson khailaimani Bharat borsho o, kwthalai wngmani Bharat borsho o, bosong kwbang bosong kisa hwnwi khaklaimani Bharat borsho o. Omo hai kheno Bharat tukra tukra wngwi thangkha, East Pakistan, West Pakistan ni tini Bharat, Bangladesh o bebak ma kakmani. Tani bagwi tongmung solaiya, chamung solaiya, kok solaiya, nwng lobmani solaiya, khulumani solaiya hwnwi kaklaimani. Hingkhe Deen Dayal Upadhyay 13 bosor tai sakha hwnkhe, jesa chini basa bibit wng tongphano, dhormo bibit wng tongphano, chwng ha kaisani bwsa kebono kebono kasremwi kaisano kaisa satokwi ma chalaiya, jotono kwthalaiwi jani jani manthaino nalaiwi kwchang kwchang kheno ha khakya twi tonglainai hwnwi hwnai rok. Hingke tani bagwi tini boni achaimani important day hwnkhe, important topic hingke tamo wngkha hwnkhe, jephru phru phano bosong kotoro bosong kisano satogo. Obo hai kheno chwng tabok Bharat borsho o Tripura ha o bo satok laima thaklaiya kho. Obono mwthaknani wngkha hwnkhe Bharatiya Janata Party ni adorsho no soi soi kwplai ma khainai. Aboni bagwi tini Modi ni netritwe o je borokni adorsho roi kwlangmani abono sara Bharat borsho o no lagu ma khainai. Obo hai kheno chini life no practical o chwng ta ma khainai, utilize ma khainai hwnwi sakhalai tongmani. Aboni bagwi no jotono no ma khaklaiya, ma kasreplaiya, jani jani manthai tongthai ha o bokhorok tisai tongmanani bagwi borokni mul montro bai no BJP bachago. Kintu tini chwng BJP khai tongphano kwbangma borok borokni mul montro no buchiya kho, baksa borokni mul montro ni tongmung bai tongmaya kho. Bosong kisa bosong kotor hwnwi khaklaimani, satoklaimani tabukbo tongkho. Aboni bagwi no borok kwrwi sok khaimani hwnkhe borokni adorsho tei borokni vision no nahagwi chwng soi soi ha o ma phnangnai. Bono phnangnani bagwi no Bharatiya Janata Party ni wngwi saklaijakha joto booth committee o no borokni achaimani tei borokni naharmani borokni samung bwtang rokno joto chwng kwrak khai ma rok nainai hwnwi tini boni achaimani salo 25 September o Mann Ki Baat last Sunday tini Pradhan Mantri ni khuktwi bwswk khnakha Upadhyay ni achaimani salo bo bwswk important rwui chini ha o bahai khe o Bharat haste bo bomtwi bomtwi khe chwng samung khaina nangnai abono bo twiwi bo chwngno kwbangma kok sakha tei kwma khaijakha bono bo sakha. Tamo chini oro kamono chwng je Bharatiya Janata Party ni karyakarta rok tei kwbangma chwng bai baksa kubul maya kho tongkho, kwbangma chwng bai baksa kha kotor maya tongkho. Tamo bo chwng nugui tongo Tripura ha o ha khaklainai, ha khaklainai, ha khaklainai. Deen Dayal Upadhyay sok ha khaknani bagwi phwrwngya. Borok phwrwngo joto jani jani manthaino bokhorok tisagwi kebni kebni satokya khe se ma tonglainai. Hingke ha khaknani bokhorok bwkha phai, jephru satokjago pailiya, aphuru khe kharwi kaisa kuna sao pha tongnani hwnwi ha khaknani borok rok bai tongo. Aboni bagwi no jara Bharatiya Janata Party chwng karyakarta rok chwng kebo bwkha baiya, kebo kiriya, wngsloya. Sakni tongthai, mathai, achaima hao bokhorok tisai tongnani Bharatni protiti nagorikni odhikar, tei bo odhikarno suroksha khainani nagorikni duty. O duty tei odhikarno nalainani bagwino chwng tini Bharatiya Janata Party karyakarta rok tini o thangmaya wngo. Aboni bagwi joto pal khe chajak khe yapha khorop lainai, tinini o salo kaisa no chini naharmung. Jani jani hao, achaimani hao, bokhorok tisai tongnani, sakni manthaino kebai kasrep jakyagwi, kebai satok jakyagwi, kebai satok laiyagwi, kwthalaigwi samung kahamno tisalainani bagwi se Bharatiya Janata Party. Aboni bagwino chwng tinini kok bokhirino chwng joto karyakarta rok kaham khe buchidi, tabukbo Tripura hao kwbangma chokranto chelai tongo ha khaknani, Tripura no bak khainani. Abo Bharatiya Janata Party ni bicharo tere tong? Tere tong? Tere. Tani bagwi hingkha oro ma satok laiya. Satok jakhe se borok khaklainani, kaklainani ma hwno. Pailiya hwnkhe. Paiya wngnani kok si kwrwi. Sushason, good governance o kaisa no kaisa se satok manya hwnkha khe. Chwng tini satok jagwi tongkha khe. Chwngno satok mani no chwng phunuk thaikhe tong kwrwi. Phunuk thaikhe tong kwrwi. Satok jakmani kok no sa thaikhe tong kwrwi. Jodi nwng satok jagwi tongkha, oro satok jagwi chwng ma sanai. Satok jagwi ma khaijaknai. Hingkhe ha khagani dorkar nangya, tani ha khagani dorkar nangba? Aboni bagwi chwng Tripura no baga bagi khainai de? Bharat no baga bagi khai thang ha. Bharat no baga bagi khai thang ha, Jinnah bai chini Mahatma Gandhi ni netritwo o. Tabok Modi ni netritwo o Bharat ni baga bagi wngya. Tei haste no bahaino dopha kisa kwsa bosong kwbang kisa satok lai hwnwi ha khakya. Abo Narendra Modi already saklaikha Tripura no no separate state, super se Tripura si swnamnai hwnwi sakha. Chini borokni vision tei lokho ha baknani bagwi ya, khaklainani, kaklainani bagwi ya. Chani ja tongthaigo bokhorok tisagwi joto kaham khe tonglainani bagwi se chwngno phwrwngo. Aboni bagwi boni adorsho protiti jatini thani bono bo belai khe nangmani, protiti dhormiyo bwsani thani no nangmani. Bharat gonotantrik, dhormo niropekkho tei republic projatantrik desh o borokni adorsho no nahagwi chwng o Tripura ha o bo Tripura hani bwsarok jotono kwplai bokhorok tisagwi deshni joto nagorik bai baisa Tripurani nagorik bo Tripurani hani bwsarok bo bokhorok tisagwi chini manthai, chini tongthai, chini bebak naithok itihas, bortoman tei future no chini yaphao se. Aboni bagwi abono nalainani bagwi pal baksa khlaiwi Bharatiya Janata Party ni naharmungo chwng kwrak khe ma bachalainai, samung ma khailainai, tei Modi ni netritwo o tei desh sushason cholai tongmani, a sushason no tini nogo nogo ma tobonai. Tini bo chwng chini nogo nogo tobo kha hwnwi ma hwnya. Nogo nogo sok phaiya kho. Phiya ba chwng chini sushason no nogo nogo ma tobonai. Aboni bagwi taklai Modi saka, ghar ghar sushason. Kade hongka hoya sana. Nogo nogo se ma songwi nai sushason. Ghar ghar sushason. Nwng desh o Bharat borsho o sushason tobo kha hwnma bai, Tripura hani borok rok sushason maya kho. Desh unnoti wng kha hwnma bai, Tripura hani borok rok unnoti wngya kho. Bo aphuru no unnoti nai, desh o kune kune, ghar ghar, joto sampradaya, joto dhormiyo bhashani thani, Bharat citizen ni thani jephru unnoti tei sushason boni nogo sogwi nai, abo se chini Bharat borsho joto ni sai kwplai tei sushason sorkar successful wngnai. Abono success khainani bagwi no Modi sakthari tongo, apran chesta khai tongo, ghar ghar sushason rohornani bagwi. Hingke Modi no kaisa se chwng prai tongnai, chwngbo ma sakhanai, bore phaikha, phaidi, bachadi, na phaidi, othocho chwngno tabuk wngya kho hwnwi koroi tongkha hingke chwng sogwi nai khe a naharmungo, sogwi nai khe. Aboni bagwi kebengma tongnai, kebengmani joto jagano tongo, kebengmano overcome khai kwlangwi no chini naharmungo ma sogwi nai. Aboni bagwi no kebengmano chwng kiriya mangnai, kwbangma tabuk bo chokranto khailai tongo, BJP o chini borok ta phaithung hwnwi chokranto khailai tongo. BJP o chini borok ta thangthung hwnwi chokranto cholai tongo. Obono overtake khaiwi chwng BJP o tabuk samil kwbang kwbang wngnai, tei Bharat borshoni joto nagorik bai baksa Bharatni gonotantrik odhikar, gonotantrik je duty, responsibility, bono chwng baksa baksa bo khainai, baksa baksa bo nalainai. Obo se tinini chini swmai. Aboni bagwi kebo uklok ta asrodi. Kebo uklok ta asrodi, kebo bibranto ta wngdi. Separate state Greater Tipraland chwng nangya, chini hano kaham khlaiwi, sushason gothon khaiwi, chini mantha bai bokhorok tisai tongnani bagwi Modi sorkar o no sombhob, buini sorkar boya, aboni bagwi Modi sorkar hahaino 2023 o chwng kwbang bipul vote chwng tobai phaiphinai, phaiphinai, o swmai se tini ma tangnai. Aboni bagwi chwng joto ready de tong? Modi sorkar 2023 o teibo bipul vote o Tripura ha o sorkar gothon khainani bagwi ready de tong? Ready tongo. Joto ready? Joto ready, ready tong thang thang khe chwng sabo joy joni rogwi pailainai. Modi ji! Zindabad! Joto bokhorok tisadi, bachadi, yak tisadi. Kok thaini salainai. Dindayal Upadhyay omor rohe. Dindayal Upadhyay omor rohe. Dindayal Upadhyay omor rohe. BJP. BJP. Modi ji. Modi ji. Amit Shah ji. Amit Shah ji. Amit Shah ji. Manik Saha ji. Manik Saha ji. Bharatiya Janata Party. Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. Jotono hambai tei khulumkha. Tinini chini Mann Ki Baat tei Dindayal Upadhyay ni birth anniversary ni chini chikonsa program orono pailaikha. Jotono hambai.